A kāti, kia mokowhiti atu tātou inaianei ki tā tātou manuhiri o te rā. Ko ia ko te Minita mō Whānau Ora me te Minita Tuarua i ngā take Hauora, Peeni Henare, tēnā koe. Tēnā koe. Ā, pātai tuatahi ki a koe, e aha ana te Kāwana i te wā nei hei whakamarumaru i ngā pākati, arā, i ngā ripa tauārai o tō tātou whenua? Āe, kua tukuna e ngā hōia o Te Ope Kātua hei tautoko i ngā mahi hei aukati i wā tātou whenua nei, kia tiakina pai tātou ki Tāmaki, otirā ki te motu whānui. Nō reira, kei te whakapakari tonu mātou i wā mātou mahere hei mahi tiaki i a tātou i tēnei wā tonu. Kua hinga mārika te kāwanatanga ki aua pākati rā. Koira te whakapae a Judith Collins. He aha tāu whakahoki ki tēnā kōrero āna? E te tuahine, koina tāku e kata pai nei. I tēnei ringa, i nanahi rā ka kī mai ia, E hoa, me whakapuare nei tātou i ngā kēti o te motu, ka mutu i te rā nei ka kī atu, oh, me kāore, me whakapakari ake. Nō reira ko tā mātou, hei aha tana tohutohu mai ki a mātou, ko tā mātou e hiahia ana, kia whakapakari ake i ngā kēti, i ngā taiapa hei tiaki i a tātou i te mea i te tuatahi, ka mutu ka tiaki i te i ngā tāngata ka noho mai ki roto o Tāmaki, otirā puta noa. Pēhea ō whakaaro mō te hiahia a Nāhinara, arā ki te whakatū i tētahi umanga hou, ko te Korowai Whakamaru te ingoa? E hoa, ko tāku e mea atu nei, ko te mahi i oti nei i a mātou o te kāwanatanga, he mea kei te pakari haere, kei te pakari haere. Me kaua tātou e whakatū i tētahi āpiha, i tētahi tari mō te koretake noa iho. Me tiro kau atu ki ngā mahi i oti nei i a mātou, kāre e kore he kōhao kei roto, Ko te manako nui me te mahi nui kei mua i a mātou hei, hei whakakīkī i ngā kōhao kia pakari te tū o tātou katoa o te motu whānui nei. E te Minita, e whakahau ana a Te Whānau-ā-Apanui kia kaua te rāwaho e kuhu atu ki ōna whenua kura, ehara i te mea ko te rāwaho noa iho, engari tātou kei waho atu o Te Whānau-ā-Apanui e noho nei, pēhea ō whakaaro? Ā, e kite atu tātou katoa i tēnei tū āhuatanga i te, i ngā marama kua pahure ake nei. Hoi nō ko tāku atu ki wā tāua whanaunga o Te Whānau Apanui, tēnā me mahi ngātahi tonu tātou hei tiaki i ngā hāpori, hei tiaki i ngā whānau. Ā, ngā mihi nui ki te whakaaro a Te Whānau Apanui e hiahia ana kia tiaki i a rātou anō. Hoi nō tāku, Tēnā, me kōrero tonu tātou, tēnā pea mā mātou o te kāwanatanga hei āwhina atu i wā rātou perēne, wā rātou mahere, ā, kua rangona e au i ngā kōrero a Rāwiri. Mm, kei te Minita e mihi kau ana ki a koe mōu i whakaae, ā, i whakawātea i a koe ki te kōrero ki a tātou katoa i tēnei ahiahi. Tēnā koe.